Un Sabat di nos Eterno Señor den gran forma bendishoná pa bo, bo hogar, bo famia kompleto i tur bo amistat, kontakto i asta bo oponentenan. Bon tardi. Awe, riba e dia di sosiegu di nos Dios, Su Palabra ta konfirmá nos e propósito di e di shete dia di e siman. Nos tema ta Señor di Sabat. E teksto di meditashon ta bisa nos lo siguiente, Hesus a sigui bisa nan, A traha Sabat pa hende, i no hende pa Sabat. Ke men, Yu di hende tin outoridat riba Sabat tambe. Marko binti, Marko dos, versíkulonan bintishete i bintiocho. Den e tempu di Hesus su estadia riba e mundu aki, e lidernan religioso a kuestioná e forma kon e i su disipelnan tabata aktua riba dia di Sabat. E kuestionamentu tabata pa e motibu ku e lidernan mes a traha un kantidat di regla ku Señor no a pone pa ku humanidat. Hesus ta korigí e situashon bisando, esta bisando nan ku e Sabat ta na nos disposishon i no kontrali. Awendia tambe hende tin tendensia di pone regla pa ku e dia di Sabat, den e sentido di Kiko por òf no por riba dia di Sabat? Hesus a mustra nos pa medio di su forma di atendé ku Sabat, ku tur kos ku ta kontribuí na bienestar di e ser humano, tantu aktonan spiritual komo esnan físiko, ta permisibel riba Sabat. Den e tempu di Hesus, selebrá riba e di shete dia nunka tabata un punto di diskushon, pasobra e di kuater mandamentu duná na nos no ta laga espasio pa kumpli ku e mandamentu riba un otro un dia ku no ta esun di shete. Respetá di dia di Sabat. i dedik'é na Señor. Bo tin seis dia pa hasi tur bo trabou, pero e di shete dia ta dia di Sabat, konsagrá na Señor, bo Dios. No hasi niun trabou e dia ei. Esei ta konta pa bo, pa bo yunan, pa bo katibunan, pa bo bestianan, pa e stranhero ku ta biba serka bo. Pasobra den seis dia Señor a traha shelu, tera i laman, i tur loke ta pertenesé na nan. Pero, riba e di shete dia el a sosegá. P'esei, Señor a bendishoná dia di Sabat i a hasié un dia sagrado. Éksodo binti, versíkulonan ocho te ku djesun. E mandamentu aki, ku tur su spesifikashonnan, no ta laga ningun duda i òf mal interpretashon. Fuera di dediká e dia na Señor, e ta un dia bendishoná i sagrado. Awe, Señor simplemente ta yama nos pa atené nos mes na Su mandamentunan. I sa ku E mes ta bisa nos esaki. Pasobra, stima Dios ke men kumpli ku Su mandamentunan. Anto, Su mandamentunan no ta un peso pa nos. Promé Juan sinku, versíkulo tres. Nos orashon pa awe tardi ta, Señor, awe riba bo dia konsagrá, nos ta yama bo danki pa a krea un dia ku e propósito di dediká tempu balioso na bo i pa e ta un dia. konsagrá na bo. Danki Hesus pa a mustra nos ku den bo outoridat bo no a kambia e di shete dia ku nos Tata den shelu a ordená nos pa dedik'é na dje pa un otro dia. Danki Spiritu Santu pa duna nos komprondementu di e dia spesial aki ku Dios ta demandá di nos. Amèn i amèn. Felis Sabat mi ruman i kòrda e palabra ta yega nos pa medio di bo kanal E Palabra Aktualisá.